Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Lamkaltu a ngan 20 a hme 28 in 38 tiang. Nanmah lila kha i veng u law nan zohkhenh awkah Thiang Thlarau nih aan pekmi hna tuurun kha ṭha tein va zohkhenh hna u. Pathian nih amah Fapa thihnak thawngin amah ta ah aa sermi Khrihfabu tuukhal kha si ko u. Ka kal hnuah ṭih a nungmi cenghngia kha an ra lai i tuurun kha an ngan hna lai lo ti kha ka hngalh. Cun nanmah bu chung lila zong hin mi a cheu nih a zummi hna kha anmah lei i hruai awkah lih an chim lai caan kha a phan lai. Cucaah ralring tein um ko u. Mitthli he chun zan in kum thum chung nan dihlak in kaan cawnpiak hna kha philh hlah u. Atu cu Pathian velngeihnak chung le zohkhenhnak chungah nannih kha kaan sanh hna. Amah nih cun aan ṭhanter khawh hna i a mi vialte caah a chiahmi thluachuahnak kha aan pek khawh hna. Ahohmanh an ngun zong ka hngar hna lo, an sui zong ka hngar hna lo, an hnipuan zong ka mit an thi bal lo. Hi ka kutke hin rian ka ṭuan i keimah le ka hawile nih kan herhmi vialte kha keimah te nih ka chuahpi ti cu nanmah hrimhrim nih nan hngalh ko. Zeizong vialte ah hi bantukin fakpi in rianṭuannak thawngin a dermi kha kan bawmh hna awk a si ti cu kaan hmuhsak cang hna i Bawipa Jesuh zong nih khan zeitindah a rak ti ti ahcun peklei ah hin hmuhlei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak ti. Cucu kan philh lo awk a si tiah a ti. Paul nih bia a chim dih in an dihlak in an khuk an i bil i thla a cam. An ṭah pah in an kuh, an hnamh i dam tein va kal ko cang kun an ti. Nan ka hmu ṭhan ti lai lo tiah a ti hna caah khan an ngaih a chiat khunnak cu a si. Cun lawng tiang khan an hei thlah. Pathian bia a si. Fapa le Thiang Thlarau min in Amen. Bawi Khrih a zumtu dawtmi nu le pa u le nau vialte hna, Pathian nih kan nunnak a ṭha bik in lam an kan hruai, a kan dawt i hi bantukin kum 2020 May ni 20 RVA Hakha Chin hmang in Pathian bia i hrawmṭi ṭhan khawhnak caanṭha ka hmuh tikah hin kan Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i an kan zoh an kan ngaitu Pathian bia an kan hrawmpitu nan dihlak cungah Bawipa nih a ṭha bik in thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing kan nubupi nih Pathian bia an kan tarpiakmi Johan Thawngṭha a ngan 17 a hme 11 in 19. A thiangmi ka Pa, nangmah le keimah cu pakhat kan si bantuk hin pakhat an si ve nakhnga na ka pekmi hna cu na min ṭhawnnak thawngin huppheng ko hna. Annih sin i ka um lioah hin cun na ka pekmi hna cu na min ṭhawnnak in ka huhphenh hna i him tein ka chiah hna. A tlau ding a rak si hrimmi dah kha ti lo cu pakhat hmanh an tlau lo. Kha zong cu Cathiang a tlin nakhnga caah a si ko. Atu cu kei cu nangmah sinah ka ra lai. Sihmanhsehlaw hi vawleicung i ka um lioah hi bia ka chimh hna cu ka lunglawmhnak kha an lung chungah tlamtling tein an ngeih nakhnga caah a si. Kei cu hi vawlei ta ka si lo bantukin annih zong hi vawlei ta an si ve lo caah na bia kha ka chimh hna i vawlei nih cun a huat hna. Vawleicung hin la hna tiah kan nawl a si lo, sihmanhsehlaw miṭhalo pa sin khan him tein chia ko hna ti kha kan nawl. Vawlei ta ka si lo bantuk hin annih zong vawlei ta an si ve lo. Annih cu biatak khan thenhter hna, biatak cu nangmah bia kha a si. Vawlei ah na ka thlah bantukin kei zong nih vawlei ah ka thlah ve hna. Annih zong kha na biatak in thianh an si nakhnga kei zong hi anmah ruangah kaa thenh ve. Tuzing Cathiang chungah kan hmuhmi chungin pumkhat pakhat lungkhat timi te hi i hrawmṭi hna u si ti ka duh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei in a Pa sinah van ah a a kai lai te ah a sia a herh tuk mi kha a pa a rak chimhmi a pa sinah a donghnak bia te kha a rak chim tami te kha kan hmuh. Cucu zeidah si kan ti si ahcun a zultu hna a zumtu hna Khrihfa hna kha pumkhat lungkhat te ah pakhat ah an um i ṭhen lo kuai lo tein an um kha Khrih nih a sia a herh tukmi te kha kan hmuhmi a si. Minung zong nu le pa maw pi le pu maw an thih lai ah asilole caan sau khual tlawn lai ramdang hna an kal lai ah an lung chung i a sia herh tukmi le cahta an duhmi te kha biaro an vuih ta tawn hna i cuticun cah bia te kha an siaherhmi te kha an cah ta tawn hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih hin a zumtu hna, a zultu hna, Khrihfa hna kha lungkhat tein i ṭhenṭhek lo ding tein lungrual tein um a rak duhnak te kha tuzing Cathiang ah kan hmuhmi a si. Khrihfabu tuanbia tiluan kan zoh tik zongah hin AD 30 le kum thum ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih Khrihfabu cu a rak dirh i lungkhat tein an nung. Pumkhat ah i lungkhat tein nunnak an rak hman tikah cun Satan nih hin a rak tukforh hna i he tiah ṭhenṭhek ding le kuaiman ding in Rom ralkap hna le Judah mi hmang in he tiah Satan nih hin a rak hrem hna, an rak thah hna. Sihmanhsehlaw a rak tei lo. An hrem deuhdeuh hna, an thah deuhdeuh hna. Khrihfa kha an karh deuhdeuh i cuticun lungkhat pumkhat sinak kha Satan nih hin a rak tei hna lo. Sihmanhsehlaw Satan zong cu a fim tuk ve, a thiam tuk ve mi a si tikah kum 1518 hrawng ah cun Martin Luther hmang in Satan nih Khrihfabu chungah i lungkhahnak pumkhat sinak kha ṭhenṭheknak in a van hman tikah cun Khrihfabu chungah kuaimannak buainak hnahnawhnak tampi kha a rak chuah kha kan hmuhmi kha a si. Hi Khrih nih hin Khrihfabu chung cawlcanghnak zongah hin lungkhat tein um kha a duh i zumhnak zongah hin lungkhat tein pumkhat chungah um kha an kan duhpiakmi kha kan hmuh. A pum thiang kha an kan pektak i cu a pum thiang kan i hrawmnak kan einak thawngin Khrih he khan pumkhat kan si i Pa Pathian le kannih zong kha Khrih chungah cun kan i tong i cuticun Khrih a thlahtu Pa Pathian le kannih hna cu Khrih thawngin Khrih thisa thawngin pumkhat kan si ve. Voikhat cu mipa pakhat nih thlam a sak i a tung ah rua tuah, a cungcih ah rua tuah, a vam ah a zel ah rua lawng te kha a tuah i voikhat cu zanriah a ei i tuai kha ai meh, rawtuai kha ai meh tikah a tuak a tuak a ruah a ruah i a chimmi cu maw rua nangmah cu na chungah keimah cu ka um i nang zong ka chungah na um ve tiah a ti ti si. Thlam chung kha rua in sakmi thlam chungah a um i cun cu rua cu eitu pa chung khan um ve tikah cun rua chungah mipa zong um i mipa chungah rua zong um ve ti kha mipa nih a ti timi kha kan hmuhmi kha si. I cu ve bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih thilsa kan einak thawkin Khrih cu kan chungah a um i kannih zong Khrih chungah kan um ve i Pa Pathian he kannih cu Khrih chungah pumkhat kan si timi kha Cathiang chungah fiang tein kan hmuhmi a si. Zumtu u le nau vialte hna, kan Bawipa Jesuh Khrih nih a Pa sinah ah van a kai lai ah siaherh tuk tein a pa a cah ta a chimh ta bantukin a chimh tami ka pa hi vawlei ah na ka thlah bantukin kei zong nih vawlei ah thlah ve hna. Ka pa nang le kei cu pakhat kan si bantukin pakhat an si ve nakhnga pumkhat an si ve nakhnga huppheng ko hna tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a pa kha a rak ti. Pa Pathian, Fapa Jesuh Khrih le kannih hna kan i tonnak Khrih pum thiang chungah hin nifatin tein kan nunnak, kan zumhnak, kan ruahnak hi chia peng ko hna usih law Khrih nih an kan cahtakmi zungzal nunnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah zungzal nunnak kan co khawhnak hnga ding caah Satan ral kan teinak ti cu a si ko timi kha tuzing Cathiang ah kan hmuhmi a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tucaan cu halmi tete zaihla sung dawh kan ngeihnak caan a si rih lai. Lungrethei in ka um tawn e duhtlin lonak leiram ah ka duhmi a tling kho lo duhtlin lonak. Bawipa khuakhannak hi cu khuaruahhar ngaingai a si. Sungzatlak a kan tonter, thluachuahnak ka hmuh nakhnga. Zawtfahnak a kan inter, damnak tling ka hmuh nakhnga. Ka ca ṭhatnak ah Bawipa, khuakhannak lawng a si ee. A caan ah ṭahnak horkuang ah ka hruai ka ṭap tawn. A caan ah tuarnak these ah ka hruai ka ai hram. A caan ah thangchiatnak le mualphonak hling le so ah ka ca ṭhatnak ah Bawipa khuakhannak lawng a si ee. Bawipa khuakhannak hi cu khuaruahhar ngaingai a si. Nun ti hal in a kan umter, diriamnak ka hmuh nakhnga. Beidong in a kan umter, ruahchannak ka hmuh nakhnga. Ka ca ṭhatnak ah Bawipa, khuakhannak lawng a si ee. A caan ah ṭahnak horkuang ah ka hruai ka ṭap tawn. A caan ah tuarnak these ah ka hruai ka ai hram. A caan ah thangchiatnak le mualphonak hling le so ah ka ca ṭhatnak ah Bawipa khuakhannak lawng a si ee. Ka minung sinak in cun tuar a har ee lei harnak. Hmanhseh ka tonmi thil ah tuar khawhnak nun a ka pek. Amen. Ka tonmi harnak hna hi a muidawh hmuhnak a si. Ka ca ṭhatnak ah Bawipa khuakhannak lawng a si ee. A caan ah ṭahnak horkuang ah ka hruai ka ṭap tawn. A caan ah tuarnak these ah ka hruai ka ai hram. A caan ah thangchiatnak le mualphonak hling le so ah ka ca ṭhatnak ah Bawipa khuakhannak lawng a si ee. Ka ca ṭhatnak ah Bawipa khuakhannak lawng a si ee. Thih hnu nunnak na zum maw timi biahalnak he pehtlai in ruatṭi ṭhan hna u sih. Thomas More tuanbia vun zoh ta u sih. Thomas More cu England ram Henry Siangpahrang pariatnak kuttang ah rian ngan ngai a tlaimi bawi pakhat a si. Ruahlo piin Henry Siangpahrang pariatnak nih a nupi ṭhen in nupi dang a ngei. Hi thil hi Catholic Bupi cawnpiaknak he aa ralkahmi a si. Sihmanhsehlaw Henry cu siangpahrang a si bantukin a nawlngeihnak hmangin Rome khua Catholic Bupi Rome khua Catholic Bupi hnatlakpinak in ka tuahmi a si tiah a ram chungah thawng a thanh. Zung rianṭuanmi pawl zong nih rian in chuah kan si sual lai ti an phang i min an thut cio. Asinain Thomas More cu min a thu duh lo. Minthutnak ca aa putmi Lord Norfolk an timi pa nih Thomas More sinah a va kal i min thut dingah a lem. Ka dua na min cu thu ko. Mah cafang pakua hra ṭial cu ziah naa harh, zeihmanh a cang lai lo cuh, a ti. Thomas More nih a lehmi cu cafang pakua hra ṭial hi a si kho lo. Kei cu ka nun chungah a fek a ṭhawngmi thil pathum ka tlaih hmanh ah thil hmaan lo ka tuah lai lo. Mah minthutnak ca hi a hmaan a dikmi ca a si lo. Pahnihnak ah Catholic Bupi cawnpiaknak hi ka zumh i ka cohlan. Bupi cawnpiak ningin nu le va ṭhen hi a onmi a si lo. Siangpahrang nih hi cawnpiaknak hi a zulh lo a si. Hmanung bik pathumnak ah kei cu ka chiaṭha thleidannak hi ka zulh peng. Ka chiaṭha thleidannak nih hi ca hi minthut lo ding tiah a ka chimh. Zeiruang ti ahcun Pathian duhnak ralchanh in ṭialmi a si tiah a leh. Lord Norfolk nih cun a phunphun in a lem len nain a ngah lo. A donghnak ah cun siangpahrang nih an tlaih lai dakaw tiah a ti. Thomas More nih a lehmi cu nihin ka thi lai, nang thaizing na thi lai. Kei cu Pathian vel chungah ka thi lai. Philh hlah, i chingchiah, nikhatkhat ah kan nun chung kan tuahmi vialte hi Pathian hmaiah i ceih a si te lai tiah a ti. A hnu bik ahcun Thomas More cu thil hmaan lo tuahmi cung minthut a duh lo ruangah hngawngtan aa huah. Bupi nih mithiang ah a hlorh i a puai ni cu June 22 a si. Bupi nih mithiang ah a hlorh i a puai ni cu June ni 22 a si. Mithiang Thomas More cu thih hnu nun ṭhannak kha fek tein a zumh ruangah ralṭha ngaiin thih a ngamh. Kan Lai Baibal ahcun a um lo. Catholic Baibal Maccabees a ngan pahnih, Mirang Baibal ah Maccabees ukhnihnak a ngan pasarih chung kan zoh ahcun unau pasarih zumhnak ruangah thah an sinak kong kan hmuh. Hi hna kong kan zoh tikah thawhṭhannak kong an zumh caah a si. Hi kong he pehtlai in Sadducees pawl le Jesuh bia an i al. Hi Sadducees pawl hi Maccabees chan i a chuakmi phu an si. Sadducees a sullam cu a dik a hmaan ti a si. Annih nih thih hnu nun ṭhannak ti an zum lo. Thlarau le vancungmi hna zong an zum lo. Annih caah cun miding le misual an thih tikah Pathian nih a chiahpiakmi hmun cio ah an um lai ti hi a si. An zumh ning ahcun thih hnu nunnak a um lo caah zeihmanh phan awk a um lo i nuamhnak lawng kan kawl awk a si ko an ti. Thih hnu nun ṭhannak hi Jesuh chuah hlan kum zabu pahnihnak hrawngah a ṭhangchomi zumhnak a si. Jesuh nih hi zumhnak hi amah a thihnak le a thawhṭhannak in a fehter. Catholic Bupi nih hi zumhnak hi ruah le tuaktanter a kan duh ngaimi a si. Thih hnu ah nun ṭhannak tiah kan zumh. Catholic si caah maw, mi nih an chim ruangah maw asiloah hell kan ṭih tuk caah maw kan zumh? Mah he pehtlai in sullam pathum a um. Pakhatnak ah, atu kan nun lio kan sining hi a luancia le a ra laimi ah kan langhter. Mino pakhat cu Ignatius nih aa tinhmi zeidah a si tiah a hal tikah sianghleiruun uktu pa maw kha si ka duh a ti. Mah dih cun ta tiah a hal ṭhan. Mino pate nih cun aa tinhmi le si a duhmi cu pakhat hnu pakhat a chim lengmang. A donghnak ahcun chim awk a hngal ti lo i dai tein a um. Ignatius nih cun a thawh i, A donghnak ahcun na thi te lai. Vawleicung min ṭhatnak, yaṭhu le thiamsannak, ruam-aam vialte cu na kalpi kho lai maw? Ruam-aam vialte cu na kalpi kho lai lo. Vawleicung thilri vialte ngeih dih i thih hnuah thlarau sungh cu na caah zei san dah a tlai tiah a vun hal. Mah biahalnak nih cun mino pate cu a ruahnak a kauhter ngaingai. Mah mino pate a min cu St. Francis Xavier a si. Amah i a sining cu a luanciami ah teinak a hmuhmi le a ra lai dingmi ruahchannak in a nunnak kha a sersiam. Hmailei ruahchannak a palh ahcun minung cu lungrawhnak le sunghnak in a khat. Thih hnu nun ṭhannak zumhnak thawngin tinhmi lam ding lam hmaan ah a kal kho. Pahnihnak ah, thih hnu nun ṭhannak zumhnak thawngin mibupi kha chiatnak lei in ṭhatnak lei ah a hruai khawh. Thih hnu nun ṭhannak zumh lo ruangah a ṭhatnak nakin a chiatnak lei ah a hruai deuh. Pathian hngalh lonak lei ah a hruai. Pathian hngalh lonak nih thil pahnih a chuahpi. Pakhatnak ah, uktu pentu ngei loin duhpaoh khuasak tintuk a si. Nuamhnak lei khua lawng an khang i a donghnak ah a ciamphatama hramhram ramh hmang ah i chuah a fawite. Pahnihnak ah thil vialte a chiatnak lei lawng hmuhthiam, lungdongh, ṭuan zuam lonak lungthin ah a chuahter khawh. Thih hnu nunnak zumhnak nih atu sining nakin a ṭhangcho deuhmi nunning ah a phanhter khawh. A ṭhathnemhnak ka co lai tiah ruahchannak a um rih. Chim duhmi cu siseh tiah lungthli in tumtahmi kha hngalhnak thluak nih hna a tlakpi i tuarthiamnak si loin thih hnu nunnak kha chan chankhat ah i ruahchih in zumh cohlantu kha a si. Tlawmpal in khua ruah hnga dingmi le mah le mah i hal hnga dingmi cu atu lio ka nunnak nih a huap kho maw? Asiloah nuamhnak lawng dah ka ruah? Asiloah lungthin thazaang a dertertu, ṭhatnak lei a hmu kho lomi, chiatnak lei lawng a hmumi ruahnak nih dah a ka uk? Keimah caah a ṭha bik chan chankhat a ra rih lai ti hi ka zum maw? Hi hna pawl hi felfai deuh in tuaktan ahcun atu kan chan chungah ṭhatnak tampi kan tuah khawh lai i hmailei thih hnu chan zongah kan i nuam hna lai. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.